jotono gai norok jotono no hai ani channel o norok no khapangni joto mari kijing sono gai belekina nobor kasang kasang phai dong phungni joroba norok anana khadi miani blog ang khlaimalia gai abon bagi video upload khlaimalia norok thani nagarsano joto nai tong nai khapangni takte bhuk sono gai mia ang actually agolin chimi phaikya kami ko ko bagi phaikya odik joro bagi phaya ban pura nyang auto ko ma phaikya hai pano kunle tabsu joro to kunle nya kho gai ani kolin ko joro tunni phaikya gai kolin ko simi auto ban ma phaikya ke aba ke lai chok ya kami ban kini fungai khenyo basa kisa sare saja roko basa kana angka sare saja roko basa woi himka aku himuin tongko himu ya kone tongko ngai normal tini update sunu kana Omo kaisa sin botor hain tong mane kaisa kami itu kaisa kami iko oro tisha dai nani tima iko mo agi ro khe mar khain to romo oma omoi ko abon bagen ko bai man agi ko yang uje ko yang asuk nu mana sor tei ro kawa hai kono tabur ogla asuk tei toria ba om surok bara usur or yang ro moni kisa katro rok bara tei tolia akhirnya aku kayak tidur markan yang tidur aku nih tidur kayak एकदम lomta kayak yang kayak gari rok pakai ko tini bazar bar sini yang ko nggak pun pakai sini yang ko sal nih hati asu ko bazar ko ko sal nih sal barta tang sal pai sangrong sal angkai kapang hijau tu takut tebuk sana video naik tong naik sini tulah syukur bazar saya ni made je tek facing borok norok mungkin tek gam sana musuh angkai sini time nani bazar tulah syukur hati wa mungkin tek kahamano jemon time nani muikon angkai laifang sisiri elengsa muikon cok angkai mui morong tabolong angkai ama hake kapama asung muta-muti kaham mungkin tengok keman to cinta level amu sarano angkai yang pati beraro yang masuk tongbai abon bai kisa dakin bazar angkai borok daki bhai mane phal pai be akon bai tisa dakin borok tisa mane tisa borok ni jenang mane kelanga khone apung hatai kawi mathang ba gabon bagai borok datin ma phayong kai kisa bazar mungkin kaham ba kutung masana ni ngai muti dakin phai nango bazar aba haino kai abon tangkai tini bazar thang ka ngorno update phunu kan a few moments later tabuk 7 baji tong kai tabu bazar thanai nong update diwana na nai tong di kisa bazar thangai berma mosorok kayak mungkin rok taman pajuana kayak norok naik tadi Kos ada bu, besiklah, keji 50.
আরে কত রক কেজি 50 দাম কমছি তো সেমালি Dikit sini orang tadi duduk di rumah. Anggol kita nak kan asyik ini bagai. Yang heng. Sibuk. Mana kita kalau kerja kurang mak. Keji 300 kan? Apa buru? Selah apa saja sama dia. Mereng masala. Selah apa? Selah nongan. Buru ya apa? Tahu putih kemana pikiran? Bisa tahu putih jalan sah. Sarah kaya? A few moments later. Sari kaham jotono no kena rono bela-bela kena hamban video pulian sini pakai zoran ai tong ni bagai kayak ini nih video to sunai sinai te bazar ka thaka hati ro kaya kun to ka phapat bartani sikang no kayak abon pore nogon to ka satung ba kisa kayak abon pore sari ko to kun jaga thanglia kayak khana ni update video ang no khana te sab phunu kana khana ni video phai tong no rok nanyan bagai ta pokdi khana ni tikisa video nasingi tongdi kisi special bolte kana kasi jaga thangnai ka ono norok phunungnai ka norok no belai kena hambai kita bu norok ani channel subscribe khlaya kongkai subscribe khlaisi di ngete ani video no saja kangkai norok hamja kangkai like redi buino phunung musung kita share khladi tei thai thainya no sanani musung mani sungna musung comments khladi norok bagi open to ga joto no hambai belai kena ka joto okra sakra te joto nai tongnai takuk bukuk te ani sakselai mare kising te joto no hamban video pulen sum pathai to nai ton bagi kahani haidisa khana malai finai te kisa video bai joto no hambai hor kaham te corona joro joto safety tongni ke joto no haini haiti samalai finai tata bye bye.